Good morning students. Today we do correlation, some miscellaneous questions. First question, if r is 0.5, summation xy equals to 90, standard deviation y square equals to 36, summation x square equals to 100, then find n. इस numerical ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ n find ਕਰਨੀ ਹੈ given ਕੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ r 0.5 summation small xy equals to 90. It means summation of small x and small y, product of x and y are the deviations through mean. Standard deviation y square equals to 36, summation x square equals to 100. We know r equals to summation xy upon under root summation x square into summation y square. Here put the value of r, summation xy, summation x square which are given. r 0.5, summation xy equals to 90, summation x square 100, summation y square we don't know. So now squaring on both sides, left hand side 0.25 becomes equals to right hand side 8100 upon 100, summation x y square under root the नाल square cancel होगी ਤਾਂ ਕੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ summation y square ਉੱਪਰ only 81 क्योंकि zeros ਦੇ ਨਾਲ zeros cancel ਹੋ ਗਿਆ 0.5. next summation y square equals to 81 upon 0.25 cross multiply करके आ गया सारा कटिंग वगैरह करन तो बाद सारी कैलकुलेशन करन तो बाद समीशन y स्क्वायर आ गया 324. Also we know standard deviation y equals to summation y square upon and the under root. It is the direct method of standard deviation. ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸਟੈਂਡਰਡ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਡਾਇਰੈਕਟ ਮੈਥਡ ਦੇ ਨਾਲ ਫਾਈਂਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਇਹ ਫਾਰਮੂਲਾ ਅਪਲਾਈ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅੰਡਰ ਰੂਟ ਸਮੀਸ਼ਨ y ਸਕੁਅਰ ਅਪੋਨ n. ਸਮਾਲ y ਕਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ y ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ उसका मीन माइनस करने तो बाद जो डेविएशंस आउंदियां ने वो स्मॉल y होंदा. बट हियर वी नो द वैल्यू ऑफ समीशन y स्क्वायर. पुट द वैल्यू ऑफ समीशन y स्क्वायर 324 अपॉन n वी डोंट नो. स्टैंडर्ड गिवन है अपने को स्टैंडर्ड डिवीजन y स्क्वायर इक्वल्स टू 36. स्क्वायर दूसरी साइड जाके अंडर रूट बन गया तो स्टैंडर्ड डिवीजन y कितना आ गया 6. पुट द वैल्यू ऑफ स्टैंडर्ड डिवीजन y इन फर्स्ट इक्वेशन. फर्स्ट इक्वेशन स्टैंडर्ड डिवीजन y की वैल्यू पुट करती उस तो बाद स्केयरिंग की बोथ साइड्स स्केयरिंग करन तो बाद 6 स्केयर इक्वल्स टू दूसरी राइट साइड ते स्टैंडर्ड डिवीजन स्केयर रूट दे नाल कैंसल हो गया तो क्रॉस मल्टीप्लाई की n कितना आ गया अपने कोल 9. द वैल्यू ऑफ n इज 9. ओके नाउ वी डू सेकंड न्यूमेरिकल. Calculate the coefficient of correlation between x and y series from the following data. Number of observations 15 x series ਦੇ ਲਈ ਵੀ और y series ਦੇ ਲਈ ਵੀ 15 given ਨੇ. arithmetic mean x ਦਾ mean 25, y ਦਾ mean 18. Standard deviation of x 3.01 and standard deviation y 3.03. Sum of squares of deviations from arithmetic mean of x 136 and y 138. Next, summation of product of deviation from the respective arithmetic means equals to 122. So given ਆਪਾਂ ਨੂੰ n 15 both series ਦੇ ਲਈ mean of x 25, mean of y 18, standard deviation x 3.01 and standard deviation y 3.03. Summation x square equals to 136 and summation y square equals to 138. Summation xy, it is the product of deviations of x and y which deviations are taken from arithmetic mean. We know that r equals to summation xy upon under root summation x square into summation y square. Now put the values of all these terms in one equation. First equation ਦੇ ਵਿੱਚ values put ਕੀਤੀਆਂ r equals to 122 which is the product of summation xy under root ਦੇ ਵਿੱਚ summation x square 136 and summation y square 138 ਦੋਨਾਂ ਦੀ product ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ 18,768. ਉਹਦਾ square root ਲਿਆ ਤਾਂ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ 136.99
दोनों की डिवाइड करने तो बाद अपने को आ गया r इक्वल्स टू 0.39. ओके, नेक्स्ट न्यूमेरिकल क्वेश्चन नंबर 3. Regression coefficient of x on y is 0.87 and regression coefficient of y on x is 0.49. Find r. Here given की ਆਪਾਂ ਨੂੰ regression coefficient x on y 0.87 and regression coefficient of y on x is 0.49 r find करनी है. ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਰਿਗਰੈਸ਼ਨ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟਸ ਨੇ ਉਹ ਆਪਾਂ ਕਿਹਦੇ ਦੁਆਰਾ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਜਿਹੜੇ ਰਿਗਰੈਸ਼ਨ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ b of xy and b of yx ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. So b of xy means regression coefficient of x on y and b of yx means regression coefficient of y on x. So here formula equals to r equals to under root bxy into b of yx. Both values are given, b of xy and b of yx. Put the value of b of xy and b of yx, both values put and r multiply करने तो बाद कितना आ गया 0.4263 अंडर रूट करके कितना आ गया 0.653. It is the answer. Okay. Next numerical, if Karl Pearson's coefficient of correlation which is r equals to negative 0.75, covariance of x and y equals to minus 15, variance of y equals to 16, find r. Now solution is, we know that r equals to covariance upon standard deviation x into standard deviation y. Here put the value of r and covariance. R equals to negative 0.75 and covariance equals to negative 15. Also we know variance equals to standard deviation the square. Standard deviation the square the equal the variance. So variance of y equals to अपन 16 given है. Variance of y the formula की होगा equals to standard deviation y the square. Variance of y the value put की थी 16 equals to standard deviation y square. स्केयर दूसरी साइड लेफ्ट साइड आके अंडर रूट हो गया. सो स्टैंडर्ड डिवीजन y कितना आ गया 4. नाउ पुट द वैल्यू ऑफ स्टैंडर्ड डिवीजन y इन फर्स्ट इक्वेशन. फर्स्ट इक्वेशन ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ स्टैंडर्ड डिवीजन ऑफ y ਦੀ वैल्यू पुट ਕੀਤੀ. सो फ्रॉम हियर क्रॉस मल्टीप्लाई we find the value of standard deviation y, okay, which is 5. कैलकुलेशन किद्दां कीती. फर्स्ट ऑफ ऑल 0.75 ਨੂੰ दूसरी साइड जाके डिनोमीनेटर बन गया और स्टैंडर्ड डिवीजन y ਨੂੰ लैफ्ट हैंड साइड ते लै गए. उस तो बाद क्रॉस मल्टीप्लाई कटिंग करन तो बाद स्टैंडर्ड डिवीजन y कितना आ गया 4. ओके, नाउ वी डू नेक्स्ट न्यूमेरिकल. If a covariance of x and y variables is 12.3, covariance x and y ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ 12.3 and variance of x and y respectively 16.4 and 13.8 means variance of x equals to 16.4 and variance of y equals to 13.8. Find the coefficient of correlation between them. Find ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਨੀ ਆ r. So covariance given अपन 12.3, variance of x 16.4, variance of y 13.8. Find r. Formula of correlation, covariance का formula किया equals to summation xy upon n, small xy upon n. So here the value of summation xy upon n equals to 12.3 because covariance equals to summation xy upon n. So covariance अपन given है 12.3. the value of summation xy upon n equals to 12.3. also we know r equals to summation xy upon n, it's standard deviation x into standard deviation y. So here from variance of x and y we find the value of standard deviation x and standard deviation y. We know variance of x equals to standard deviation x square and square left hand side this under root and under root find कर किया 4.05. स्टैंडर्ड डिवीजन x कितना आ गया 4.05. नाउ नेक्स्ट वेरिएंस ऑफ y. वेरिएंस ऑफ y इक्वल्स टू 13.8. वेरिएंस ऑफ y इक्वल्स टू स्टैंडर्ड डिवीजन y स्क्वायर. हियर अंडर रूट करन तो बाद अंडर रूट फाइंड किया था स्टैंडर्ड डिवीजन y आ गया 3.71. नाउ पुट द वैल्यूज ऑफ स्टैंडर्ड डिवीजन x एंड स्टैंडर्ड डिवीजन y इन फर्स्ट इक्वेशन. फर्स्ट इक्वेशन की सी r इक्वल्स टू समेशन x y अपॉन n, स्टैंडर्ड डिवीजन x, स्टैंडर्ड डिवीजन y. हियर
we know summation x y upon n कितना 12.3 ਸਮਿਸ਼ਨ ਐਕਸ ਵਾਈ ਅਪੋਨ ਐਨ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆਪਾਂ ਕਿੰਨੀ ਪੁੱਟ ਕਰ ਲਈ 12.3 ਸਟੈਂਡਰਡ ਡਿਵੀਸ਼ਨ ਐਕਸ ਆ ਗਿਆ 4.05 ਐਂਡ ਸਟੈਂਡਰਡ ਡਿਵੀਸ਼ਨ ਵਾਈ ਆ ਗਿਆ 3.71 ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ 'ਚ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ 12.3 ਦੇ ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਲਿਆ 12.3 ਨੂੰ 15.03 ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਡ ਕੀਤਾ ਔਰ equals to 0.82 आ गया which is the coefficient of correlation which is R।